เรียนสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะและขอสวัสดีและกล่าวต้อนรับทางท่านคณะวิทยากรนะคะและก็ท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวสมชนกราดกค่ะนักวิชาการจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาต้องขออนุญาตต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนานะคะที่จัดโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะซึ่งในวันนี้เองนะคะเรามาในธีมโอกาสเปิดชีวิตเปลี่ยนนะคะซึ่งทุกท่านก็จะได้มาร่วมฟังนะคะในเรื่องของการแลกเปลี่ยนภายใต้หัวข้อจากการพัฒนาทักษะอาชีพสู่การมีงานทำนะคะโซลูชันครบวงจรเพื่อเยาวชนด้อยโอกาสโดย Reach นะคะก็ตามภารกิจของทางกองทุนเพื่อความเสริมภาคทางการศึกษาเองนะคะก็มีหน้าที่ในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์หรือด้อยโอกาสให้สามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้นะคะนำไปสู่เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยทางกสศเองนะคะก็ได้ให้ความสำคัญกับสถานศึกษานะคะรวมไปถึงทางบุคลากรทางคณะอาจารย์ที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงชุมชนภาคประชาสังคมและภาคเอกชนในการที่จะร่วมกันค่ะในการขับเคลื่อนและสนับสนุนการจัดการศึกษาตามความต้องการที่หลากหลายของผู้เรียนซึ่งหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายนะคะที่ทางกสศได้ให้ความสำคัญเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นจากทางกลุ่มเด็กและเยาวชนผู้พิการนะคะซึ่งจากข้อมูลเองนะคะจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ได้มีผลสำรวจในปี 2566 นะคะมาว่าประเทศไทยเองเนี่ยเรามีกลุ่มผู้พิการค่ะอยู่ที่กว่า 2.1 ล้านคนนะคะซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก3%ของประชากรไทยเลยนะคะและจากการสำรวจดังกล่าวเองค่ะในประชากรกลุ่มผู้พิการนี้นะคะซึ่งอยู่ในช่วงอายุ 15-59 ปีค่ะเราพบว่ามีเพียงกว่าแค่36เองเท่านั้นนะคะที่มีสถานะว่ามีการจ้างงานหรือได้รับการว่าจ้างนะคะซึ่งในกลุ่มนี้เองนะคะเราก็พบว่ามีเพียงแค่80นะคะที่จบการศึกษาระดับต่ำกว่ามัธยมศึกษานะคะในขณะเดียวกันค่ะกสศเองก็ได้มีความตระหนักค่ะว่าถ้าหากประเทศไทยเองนะคะสามารถที่จะสนับสนุนให้กลุ่มพิการดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงระบบการศึกษานะคะในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นเพื่อที่จะไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพนะคะของกลุ่มผู้พิการก็จะทำให้กลุ่มเหล่านี้ค่ะสามารถที่จะมีรายได้พึ่งพาตนเองได้นะคะรวมไปถึงในเรื่องของการช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวได้อีกด้วยนะคะปัจจุบันนะคะกสศเนี่ยได้ดำเนินการโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษซึ่งเป็นลักษณะของทุนที่เป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนนะคะซึ่งมาจากครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำสุดกว่า20%ของประเทศเพื่อให้มีโอกาสทางการศึกษาที่สามารถเข้าถึงในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นและต่อในสายอาชีพในสาขาที่ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานของประเทศไทยนะคะนอกจากนี้เองนะคะก็จะมีการสนับสนุนไปยังสถาบันการศึกษาที่จัดการเรียนการสอนด้วยนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาในเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนรวมไปถึงในเรื่องของการดูแลความเป็นอยู่สวัสดิภาพต่างๆตลอดจนเรื่องของการส่งเสริมโอกาสการมีการทำให้กับผู้รับทุนดังกล่าวเมื่อสำเร็จการศึกษานะคะในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมาค่ะสำหรับโครงการดังกล่าวนะคะก็มีนักศึกษากลุ่มผู้พิการหรือที่เราใช้คำว่าผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยศึกษากับเรานะคะแล้วก็รับทุนกับเราสะสมอยู่ที่ประมาณกว่า428คนนะคะซึ่งก็กระจายตัวอยู่ในสถานศึกษาอาชีวศึกษาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ11แห่งทั่วประเทศนะคะซึ่งการทำงานดังกล่าวค่ะกสศเองก็ได้มีการทำงานร่วมกันกับทางคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งเป็นในลักษณะของการหนุนเสริมและเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาให้กับทางสถานศึกษาด้วยนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ทางสถานศึกษาเนี่ยเขาได้มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ร่วมกันในเรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อให้กลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ค่ะสามารถที่จะทำงานและก็สามารถใช้ชีวิตได้เทียบเท่ากับผู้อื่นในสังคมได้นะคะนอกจากนี้เองในกลุ่มของที่เป็นการศึกษานอกระบบนะคะกสศเนี่ยก็จะมีโครงการอีกโครงการหนึ่งนะคะชื่อเรียกว่าโครงการทุนพัฒนาอาชีพที่ใช้ชุมชนเป็นฐานค่ะซึ่งในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นประชากรวัยแรงงานค่ะที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นขาดแคลนทุนทรัพย์หรือด้อยโอกาสนะคะก็จะเข้ามาในเรื่องของการยกระดับทักษะนะคะอาชีพนะคะให้เป็นไปตามความต้องการเป็นไปตามศักยภาพของตนเองด้วยนะคะซึ่งการทำงานดังกล่าวเนี่ยกสศก็ได้มีการสนับสนุนนะคะในเรื่องของการพัฒนาต้นแบบการพัฒนาอาชีพสำหรับกลุ่มประชากรเพื่อให้เป็นไปตามบริบทของพื้นที่ซึ่งในที่นี้ก็รวมไปถึงของกลุ่มผู้พิการด้วยนะคะค่ะในวันนี้เองนะคะก็จริงๆเราต้องบอกว่าเราได้รับโอกาสที่จะได้เรียนรู้นะคะจากทางประเทศบ้านเพื่อนบ้านของเราก็คือทางประเทศเวียดนามนะคะเพื่อที่ว่าจะมาร่วมแลกเปลี่ยนกันค่ะเรียนรู้ในเรื่องของนวัตกรรมและกระบวนการทำงาน
ที่เราจะไปช่วยเหลือในของกลุ่มผู้พิการหรือกลุ่มด้อยโอกาสนะคะที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีทักษะอาชีพและมีงานทำได้โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากร2ท่านนะคะท่านแรกจะเป็นทางมิสเตอร์สแตนลีย์โจนส์นะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายยุทธศาสตร์และการพัฒนาโครงการลิชประจำกรุงฮานอยนะคะในวันนี้เองท่านเองก็จะมานำเสนอในส่วนของนวัตกรรมพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อสร้างการมีงานทำให้กับกลุ่มด้อยโอกาสในประเทศเวียดนามอีกท่านหนึ่งนะคะจะเป็นวิทยากรจากทางประเทศไทยนะคะคุณภูริสมิทธิเนศนะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าโครงการ Cafe Maison for Chance นะคะจากบริษัทสารพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมในวันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนในเรื่องของความสำเร็จการสร้างอาชีพให้กับกลุ่มผู้พิการหรือผู้ด้อยโอกาสในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเราได้รับเกียรติจากทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนิสาตันติเฉลิมนะคะซึ่งอาจารย์เองเป็นอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าชุดโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษด้วยนะคะซึ่งก็ได้มีความเกี่ยวข้องและทำงานร่วมการสนับสนุนในส่วนของกลุ่มเป้าหมายเยาวชนของเราที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะดิฉันคิดว่าในขณะนี้คิดว่าน่าจะได้ถึงเวลานะคะที่เราจะไปร่วมแลกเปลี่ยนในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนิสาตันติเฉลิมค่ะเพื่อดำเนินรายการในส่วนของเวทีสัมมนาวิชาการในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะขออนุญาตนำเสนอเป็นภาษาไทยก่อนนะคะเนื่องจากตอนนี้เรากำลังนำเข้าสู่เนี่ยแล้วก็มีล่ามแปลภาษานะคะก็สวัสดีนะคะแล้วก็ขอบคุณกสศมากนะคะที่ให้โอกาสมาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะก็ยินดีมากๆแล้วก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะคะโดยเฉพาะประสบการณ์ที่น่าจะมีคุณค่ามากนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะคะในส่วนของตัวเองอย่างที่คุณสมชนกบอกนะคะก็ทำงานกับกสศมาปีนี้เป็นปีที่4แล้วนะคะกำลังจะขึ้นปีที่5ก็ได้ดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับการมีงานทำการเปลี่ยนผ่านนะคะ transition to work แล้วก็เน้นย้ำที่กลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มที่ด้อยโอกาสนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มของผู้พิการนั่นเองนะคะทั้งนี้เนี่ยกลุ่มที่สำคัญมากที่สุดที่ช่วยให้การทำงานของเราเป็นไปด้วยดีนะคะก็คือกลุ่มบุคลากรครูผู้บริหารแล้วก็ทางทีมงานของสำนักงานการอาชีวศึกษานะคะที่ทำงานร่วมกันอย่างเต็มสปีดเลยนะคะที่จะทำให้น้องๆกลุ่มที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยสามารถจะได้รับโอกาสฝึกฝนแล้วก็พัฒนาทักษะตลอดจนสิ่งที่เราพูดถึงเรื่องของการทำงานร่วมกันในเชิงของหลักสูตรด้วยนะคะว่าณวันนี้เนี่ยตลาดแรงงานเปลี่ยนไปมีอะไรบ้างที่น้องๆจำเป็นจะต้องรู้นอกเหนือจากสมรรถนะต่างๆนะคะก็มีทั้งสมรรถนะที่เป็น soft skill แล้วก็ hard skill นะคะในโอกาสนี้ก็น่าจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับท่านวิทยากรทั้ง2ท่านนะคะก็คือคุณมิสเตอร์สแตนลีย์โจนส์นะคะแล้วก็คุณภูริสมิทธิเนศนะคะก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรท่านแรกนะคะที่จะมาแลกเปลี่ยนกับเราในช่วงต้นนะคะหลังจากนั้นจะเป็นวิทยากรท่านที่2แล้วเราจะได้มีการเปิดเวทีให้ถามคำถามนะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะMay I introduce Mr. Stanley Jones? Hello, Mr. Stanley Jones is here with us. He's gonna be the first presenter today. Sawadee Krap, good afternoon, and Xin Chào from Vietnam. Before we begin, I would like to thank the EVEF board for giving me the opportunity. We will go to the first, the presentation structure. So I will be speaking about this particular aspects. So what is the current challenge or the situation in Vietnam, and why we had started this model called as REACH, and where do we stand? So as you all know, Vietnam is also a developing country in Southeast Asia, in fact, the neighbor of Thailand, and it also has its same challenges and also the same advantages. Due to the service sector boom, Vietnam also had a lot of FDI, a lot of collaboration,
from various countries, various models, and also it gave a room for a lot of opportunities. So in this regard, the situation was same. There were opportunities. At the same time, there were challenges. So Vietnam, the youth is around 11.3% youth, and we mostly cater to NEET category. Youth not in employment, education, or training. So that's the youth we would like to work with. More than 60% of the youth in highly vulnerable and risky informal jobs. 34% of the unemployed workforce is the youth. So this gave us a lot of room to think how we can address this challenge of the divide, connecting the youth to the employment. So that is a story of REACH. So what is REACH and legally how we are established? REACH is a local non-for-profit charity registered in the country of Vietnam. The purpose is provide employability skills to the needy youth. And at the moment, we are depending on the funding from various corporates, international organizations, multinational companies to raise funds. We have around 36 staff, and at the moment we have around 45 partners. Then we have our stakeholders, NGOs, corporate entities, and like-minded organizations. Number of operational centers 4, number of job roles 20. So when I mean operational centers 4, we had earlier 6. COVID, we had to close down 2 centers. And what I mean by job roles is the courses. In some language, we call it as courses. In some language, we call it as domains. So, but we here use the word called as job roles. So 20 plus job roles. So the mission, vision, and values. So the mission is, let me 1 second. To address the ongoing needs of most disadvantaged youth across Vietnam and empower through vocational training and gainful employment. So that's the mission, vision. All young people in Vietnam have the opportunities and support they need to reach their full potential. Values, respect, responsibility, innovation, achievement, and work as a family. So these are the mission and the guiding principles that guide us all through the journey. So when it comes to SDGs, we try to address 4 SDGs. That is quality education, SDG number 4, decent work, SDG number 8, SDG number 11, that is sustainable cities and communities, and SDG number 13, that is climate action. So our presence, we are based in Hanoi, the capital city, and we have 4 centers, 2 in the northern one and 2 in the central one. Northern, it is Hanoi and Haizuan, and in the central, Hue and Da Nang. So we have the other support departments, that is M&E and MIS, training, HR, finance, communications, and administration. So now this is an interesting slide. What are the secrets behind REACH growth, or how REACH is different from other training organizations? And in simple language, why we are able to be successful in what we do. So the first one is understanding the youth situation of the country. So we clearly understand what the youth want. Before starting any training program, we try to speak to the youth, understand from them what is that they want to do. So before we start any new training center, we try to find out from the youth, what do they want to do? What are they doing actually? Are they studying? Are they working? If they are studying, where they are studying, how they are, in what level grade they are studying.
Are they interested to work? So what are the kind of jobs they're interested in? So basically trying to understand all their requirements, all their aspirations, ideas before we actually start any training program. The second is short-term training, demand-driven training. All the courses that we run in REACH are number one, there are short-term training programs. Number two, there are demand-driven training programs. So what I mean by that is, so there could be many training programs which have longer duration. So, but we try to focus on training programs that are short-term, and second, demand-driven training programs. And we have a good over the years. REACH is a story of 15 years. So over the 15 years, we have tried to develop and put it into a nice process, or we call it as a package. So everything is nicely put in place. We have every methodology crafted to the systematic manner. We have good, highly qualified staff as full-time trainers. So we take all the people who are from the industry to come and join us as the trainers in this training program. And we have good linkage with the industry for employment post-training. And we commit to a percentage of 85% employment placement at the end of the training program. So what do the numbers talk about REACH? So we have trained somewhere about 20,000 plus, to be precise, 20,713 as on 30th November 2023. So we have trained and given employment to 10,426 boys we have trained, and 10,236 we have given employment. So this short graph gives an overview of the number of boys and girls we have trained and employed. And the third graph that gives a view of the job role wise or the sector wise. So how do we keep ourselves going on from the past 15 years? We do it with partnerships. So our partnerships, we raise our partnerships come from various partners, corporates, and I'm sorry, from various corporates and other international organizations. Just to give you an idea, these are the few of the funding partners. And we also got some grants from embassies from New Zealand, Swiss, US, Australian, and Netherlands. We have training formats range. We do trainings of 90 days. That is a core traditional model. We are very good with training the youth with this model of short-term 90 days. Apart from that, we have another model called as short-term, which is 1 month or less, online format also, and we do it in business partnerships. So these are the different models of training formats that we try to do. Now, how we do it? This is precisely the model that we try to do in any training center. So we call this entire training model divided into 3 phases. The first phase, we call it as pre-implementation. The second is implementation. And the third is post-implementation. So pre-implementation, this is in simple language, the homework that we need to do before we actually start the classroom training. So we do this what we do it in the pre-implementation phase. We do a simple market study or a market research. Based on the findings of the market, we fine-tune the curriculum, we adapt the curriculum, we upgrade the curriculum, and once we update or upgrade the curriculum, we validate it from our industry partner. We do a quick youth survey trying to understand what are the youth doing. Then we do a center due diligence to ensure whether center is upright for launching the training program. And we do a thorough, robust TOT or train the trainer program to ensure that all the trainers follow how to work with youth and train youth. All this followed by a good mobilization plan. So this is what happens in the pre-implementation stage. In our language, we call it as the homework we do before we actually train the youth.
Then we move on to the second stage, that is the implementation stage. This is where the real magic happens, the classroom training. So the implementation is mostly of 3 months. This is where the trainers teach the students and the students come to the classes to learn. And so we gave a lot of importance to the soft skills part of it. And our training is full time, morning till evening, Monday through Friday. We do mid-batch assessments, workplace readiness, and assessments and certification, job placement, and post-placement support. So once we finish this, we move on to the next phase, that is post-implementation phase. So after the batch gets over, we do something called as batch review, placement tracking and follow-up, post-placement survey, and project evaluation. So we do not end our responsibility with just giving them employment, but we also try to handle them, track them, or follow up with them for a period of 6 full months after the training. So based on our observation and our learning, we find that many students who drop out from the job we provide them during the first couple of months. The reasons could be many. They could be coming from a smaller place, smaller city, rural place, and they could not get adjusted to the city life. The culture is different. The working environment in the office is different. The expectations from the supervisors or team leaders are different. So they tend to lose interest and they stop going to work. So that is why we feel that if we are able to handle them, be with them and understand them and support them during the first initial couple of months, chances of they sticking to the job are high. That is why we call it as follow-up or tracking for a period of 6 full months. And a period to period, we do a lot of post-placement surveys, post-placement completion surveys to understand how this program has been beneficial to the youth. So we speak with the youth, we speak with the parents, we speak with the peers, and also the employers for this study. So a little bit to tell about our beneficiaries. So our beneficiaries reach supports mostly the disadvantaged youth, educationally challenged youth, and economically challenged youth. Youth who could not continue their education, youth who are confused what to do with their life. So this is the group we work with. And all the 15 years, we try to keep ourselves as inclusive as possible. So our beneficiaries include survivors of domestic violence, disabled youth, visually impaired youth, hearing impaired youth, youth from ethnic minorities, LGBTQ community, survivors of trafficking and migrant youth. So this is a group typically we work with. We did not shy away or we do not say that, okay, we do not want to work with this group. We are not sure how do we work with both. We are not sure whether we will be able to train them, but we try to keep our practice as inclusive as possible, addressing all the beneficiaries from various strata of the society. So now I will talk about a little bit about how do we reach out to the youth? How do we know where to work with the youth? So wherever we go, we try to first identify a district or a place where we wanted to do the mobilization. We try to understand what is the catchment area. So we try to speak with the youth, maybe the community leaders or the youth in general there to get a feel of what is the community all about. So we speak with various other CBOs, community-based organizations, and civil society organizations, trying to find out whereabouts about the youth and the field in general. And we reach out to the readiness of the youth, and we design different appropriate tools for mobilization. What works out in QA center
may not work out in Hanoi Center. What mobilization strategy works in Hanoi Center may not work out in Da Nang Center. So the flavor or the tool of mobilization reaching out to the youth changes from place to place. So based on this, we prepare a mobilization strategy. So here, if you see, we keep stalls like this, road shows like this to get the feel of how the training will be. What are the kind of job roles? What is the nature of jobs that youth will get after the training program? So here, if you look at here in this picture, we kept a stall wherein our students and the alumni from the beauty and hair salon training program have kept a stall, and they do the service here so that the youth can understand what is the kind of a job and what are the kind of trainings that we provide. So we work with various other organizations. We go to schools, talk to them about career guidance. We will go to other community organizations, talk to them about the various job roles that we try to do. So the most important thing in our training program is identifying the right person for the right job. So this is the most important or the crucial part that we have. Identifying the right person for the right job. So that begins at the mobilization phase. So if we are thorough in mobilization phase, we ensure that the right students are there for the right course or the right training. So the right person for the right job starts from here, identifying the youth who are really serious about joining this training program, who are really serious about uh, joining this particular course. So in our training program, when we go to different places to recruit the youth, be it in a bigger city or be it in a rural place, and when we try to ask the youth what course that they would be interested in. So most of them would be saying that they are interested to join computer related training programs. But when we try to probe in, when we try to ask questions, we get beautiful answers. One boy might say that uh, I came with my friend for this mobilization, and he joined computers. So if you give me computer training, I will be happy to join. One girl might say that my father told me only to join computer training program. So if you give me computer training program, I will join. And one more boy might say that that girl in my street, she joined computer training program. So if you give me computer training program, I will also join. So if you look at these three scenarios, all the three candidates are not really interested in this training program. So they are merely coming there for their different motives. So we need to be really sure that they are serious about this training program. Please remember that right person for the right job. So if you are able to be good, true, to understand whether this boy or a girl is interested in this training program, why they are serious in this one, you will ensure that real serious students are there for your batch. Otherwise, there might be many youth who might just come to just pass away the time or get a certificate, get a skill, and sit at home. But we want youth who are really serious to change their life, join the training program, and continue their job. So we have something called as interest inventory. This is a simple questionnaire that really helps us to identify whether the youth is interested in that particular training course or not. So in today's technology, there are hundreds of free tools, questionnaires available that really helps us to understand whether they are interested to work with computers or hospitality or electrical or beauty or sales and marketing. So rather than we going by our own reasoning, we can use these tools available. That tools really help us to understand what they are really good at. There might be students who might be very good at talking with people. There are many student youth who like to work with machines. And there are some students youth who are very creative. So
by administering these tools, we can really understand what they're good at. So I request now, can we share the questionnaire called as Holland Code? So as an example, I am showing you two tools, and there are hundreds of tools like this over the internet, and they are free of cost. So one of the most popular tool is called as Holland Assessment. This is a simple interest inventory. The name suggests interest inventory. So by doing this test here, it is not a test. We should not be calling this as a test. We will come to know what they are interested in. So once we fill in this, we will come to know, are the youth interested to work with people? Are they enterprising in nature? Are they creative in nature? Do they like to work with machines? Some people who like to work with machines. There are some people who are good working with people. Wherever they go, they are the first to start a conversation. Whichever group they go, even they do not know the group, they are the first to speak to them. And there are some people, even if they are with the close friends, they do not speak much. Now, just example, there is a girl who loves to work with files, papers, reports. You give her lots and lots of files early in the morning. She'll be happily sitting at her desk and happily working there the whole day. Now, this girl, you say that, no, this is not a job, good job for you. And you tell her that, okay, I will place you in a mall, a very big mall. I will give you employment there. What is the job? You need to stand at the entrance of the mall and smile at every person who walks into the mall. Now, will this girl be interested in a job like this? No. She is a kind of person who likes to work with papers, files, and a desk job. But this girl, you're telling her to work in a mall wherein she has to smile at 100 people every day, right? So she will fit the job very easily. So this questionnaire helps us to understand what they are good at. So there is one more questionnaire called as pictorial interest inventory. So this is just, you need to ask the students what picture or what job they like. They just need to put a tick there. So, okay, do they like working in an automobile garage, or do they like to work in a kitchen? Do they like to work in a supermarket or an automobile or a kitchen or washing laundry? So based on all this, can you go to the last page? So we calculate the score, how many A's, how many B's, how many C's. So this will help you understand what they will be good at. So what I'm saying is this may not be 100% accurate, because this depends on how you administer it, right? So, but definitely this will guide you in helping the youth understand. One second, slide, resume, slide show. So more than the technical skills, life skills play a big role. This is what makes the youth believe that they can also do something good with their life. It doesn't matter if they've not gone to a good school. It doesn't matter if they've not got good education, but all it takes is a belief in themselves. So that is why we have all this called as life skills for the youth, all combined in a playway method that makes the youth believe that they can also do something good with their life. Yeah. So straight away, I will go to one more aspect called as assessments. When we are teaching assessments, when we are conducting assessments for the students, so this slide talks about assessments, and there is only one question here that is mentioned for all the animals. The question is, for a fair selection, everybody has to take the exam. And the question is, please climb that tree. So here all the animals are there, and for them there is only one question, please climb the tree, right? So this is the kind of situation we also find in our vocational training centers. So we need to have different ways and means of ensuring the assessments take place. It's not just to conduct an assessment, but to make sure how we are able to see the learning is happening.
So this is few of the training program in Vietnam. We conduct training program for the hearing impaired people. So we teach them cooking. This is Christina Ha, Master Chef USA. She visited our center. So few of the training program for the hearing impaired. We teach students of hearing impaired in ITS, lot of IT courses, hospitality courses, and cooking. The kind of jobs they get are cooking, office work, graphic design, and bartending. Then we have also training for the visually impaired, the blind people. So we do a training program for mostly the business skills. So the courses they undergo is IT training program, sales and marketing, and wellness. So they get a lot of jobs in back-end IT works and spa therapy. So we do training programs for the disabled people. So a lot of disabled people also undergone training. The kind of courses they enroll are IT related ones, sales and marketing, FMB. And the jobs that they get are graphic designing, office work, back-end IT jobs, and food service. Recently, just last month, Reach has received recognition from the Danang Disability Association. So here I'd like to talk about the 4 social enterprises under Reach. Reach has started 4 social enterprises to support financially. Out of that, 2 were closed in COVID and 2 are continuing. The first one is called as Koi Bento. It is Japanese lunch box. So we get a lot of food orders from various companies, individuals, and we prepare the Japanese lunch box and we deliver them. So in our training center, we have a dedicated place where we prepare this food, and most of the students from the cooking class get the opportunity to prepare food and get practice there. The funds that are generated from this Koi Bento go back to training more people. Similarly, we have an M Hair Salon, which also takes care, it is a full functional registered M Hair commercial salon, which does services outside these, in the business sense. Students get an opportunity to work there, get real-time experience. The funds we raise from here goes back to training new people in beauty sector. Views, it is IT production, mostly 3D modeling and 2D graphics, dealing with retouching and graphics for the real estate sector. Fourth is a full-fledged restaurant, that is a 200-seater restaurant in central Vietnam, promoting Hue cuisine. So Koi Bento and Che, we stopped it, but now Views and Ehmer are the functioning. So the reason why we started is to ensure that we also become sustainable, generate our own funds so that we can reach out to more numbers. So few of the awards that we have got from various organizations and recognition. And that's it. So I'll keep my time for more questions so that I can be better address people.